Moja mama Ester tak bardzo potrafiła kochać. Całe jej piękne serce wypełnione było po brzegi miłością do Roberta. Mało jest osób na świecie, którym wydarza się taka miłość, a w Polsce były dwie. Ester i Robert. I Polska, w której zdarzyła się ta miłość, zderzyła i spotkała, ta Polska pokochała swojego syna Roberta i swoją córkę Ester i błogosławiła im. I mówiła, żyjcie we mnie i bądźcie szczęśliwi. A polskie ptaki śpiewały im słodko przy każdym pocałunku. Najlepiej odpoczywał. A było od czego odpocząć.